nanai jala di parbadiai ido sahatna atong rak mangido gugu mahita tua dopan di debata mangulahon nahobar tu patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi amin. Maret dehita senol 70 ayat 4 dohot 5. Tapauduk madirita tatopoti madosat tanagudangi tua dopan ni debata martangi yang mahita ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus hodo debata pargugu na suatu dosan sitopa nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manisiay narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahula hami marhite sian pangalosyon nami di patikmu ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohan nami naroai nang sian pakateon nami nasoture ro di panguluin nami dihisap-hisap ni rohan nami natama situ tudo hona uhum hami alani dosa nami i alai natrasosol bagi do hami nuaeng alani i asi maroham di hami alia di bata nami pardenggan basa jala para si roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sesa ma dosa nami saluhutna jala suruh matot di porbadia tu roha nami be asa tarbain hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaun gabe sahat hami Tuhan uluan na surasuda na pinarbagabagam diakan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesahan ni dosata. Para si roha jala perdenggan basa do Jehovah. Lebat tarimas jala para si roha godang. Dang dibayan tu hita hobar tuaka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hobar tuaka hajahatotta. Songon asini roha ni amama mida akka anakna. Asini roha di Jehovah diak na makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maret dehita so nomor 310 tahun.
Hatani di bata nagabi epistel patujulon jamita di perminggota dia patikyon iman atas surat di suratnya Apostel Paulus tuhuria Efesus sada memuka maisan ayat 1 ayat 10 tajaha mamarsikat soring san hamima na parjolo songonon ma didok disi ragam ni pasu-pasu na marhite sian Kristus pinuji ma di bata aman itu hatta Yesus Kristus naung upasu-pasu hontu hita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ditodohiat dohita bain anakna marhite-hite Yesus Kristus asa tu ibana mangihuton halomoan ni rohana di bagasan ibana dapat hita haluau ni dibahen binahen ni mudarnai ima hasesannya kepangalau Sion mangihuton asi ni rohana na terlubi Naung buas ni sehon na ito ita mardongan hapistaran doot habis sehon kuda. Naung buas ni sehon na ito hita mardongan hapistaran ay didapoton ibana do tuhita tahi ni harohana na bunihian mangihuton halomonna naung pinabot nai di bagasan dirina. Ay di bagasan ibana do dapotan partalian hita akan naung tinodona hian marguru tutahin ni na pinatuluson sa sudi mangihuton padok ni rohana. Asa terpuji asa marfona marhite-hite hita akan naung magkirim hian di Kristus. Di bagasan ibana do hamu ubigi hata hasit tongani ima barita nauli na taringot tuhaluonna jala di bagasan ibana gawe porsea hamu laos disahapon tuhamu tod di perbadia na pinarbaga-baga nai rap hita di na perpudi ibana do patujolo ni arta sitianota baen haluaon ni na payok nai asa tarpuji hasangapon nai ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani di bata jalana upeopsa amin. Maredehita sian nomor 60 ayat 1 dohot tolu. Oh
kon maha taha porsiau tay songon na tidak kon nidongata di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangit dohot tanoon au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siya todi porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na malitar pajal do ibana di hau pinorsilang na tua notoro dung ditanong na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siam di bata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pe mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan nyala Kristen akan na badia dohot di hasesan di dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate dohot di hanguluhan na sorasuda amin. Tabegema tikting namasa di mingguta sadariong. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapahutu ma titing namaragam di Minggu 2 Januari 2022. Na perjolo. Goar ni Minggu ta sadarion Minggu dung tahun baru. Topik Minggu pasangap ma debata. Na paduahon kebaktian sekolah Minggu mulai tanggal 10 Desember 2021 mangulon 1 tanggal sia Januari 2021 masuk mamuse tanggal 10 Januari 2022. Na patuluhon dagdanak na sorang. Di hari Sabtu tanggal 25 Desember 2021 di bahasa-bahasa utuhat tado dadanak bawa di tonga-tonga ni keluarga Andrew P. Namaban inangi Boru Matanari Sian Sektor Sion Hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna. Na papaton kebaktian Minggu tanggal sia Januari 2022. Na parjolo pukul 7.30 ima sektor Betani Galatia Filipi dohot Kanaan. Na paduahon pukul 10 sektor Nazaret, Judea, Efesus, dohot Bethlehem. Na patuluhan pukul 15 WIB, sektor Sion, Roma, Kolose, dohot Korintus. Na palimahon pilihan bulanan. Maulian tema di pasat huriata sudah ruas daung pasaton pilihan bulananna 1 bulan Desember tahun 2021. Tuak kana so pasato dobe taingot ma amanginang makarikoton pasatosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi. Paunopon torop niruas na madohoti parmingguon tanggal 24 Desember
tahun 2021 godangna 257 halak. Tanggal 25 Desember 2021 godangna 1031 halak. Nah baru lawan Nabadia tanggal 25 Desember 2021 godangna 152 halak. Ibadah Minggu tanggal 26 Desember 2021 354 talak. Natal gabungan sektor tanggal 26 Desember 2021 godangna 145 halak. Nah pabituhon ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 45 halak. Ulang tahun pernikahan 42 keluarga. Pandita dohot paralado kami Cimangges pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 27 Desember 2021 sampai 2 Januari 2022. Hatani debata napasikopon lasni rohamuna tersurat di Podasia ayat 11. Ai marhite-hiteau gadda ari-arim jalatabariho akataon di ngulum. Na pawaluhon pilihan bulanan manang tahunan. Torop napasaton pilihan bulanan di bagasan mingguan 8 keluarga godangna 2.900.000 rupiah. Na pasiahon keuangan gereja Tuhuria godangna 25.435.000 rupiah. Tu pembangunan godangna 8.440.500 rupiah. Tu pusat godangna 5.852.000. Amplop nandal godangna 15.716.000 rupiah. Jadi jumlahna sudah 55.452.500 rupiah. Mula tungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka pilihan ini asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu atama pilihan ini bahan sangap di gowarna songonima titing namasa na saminggon mau lihat ya. Tapuji matuhata maradeta nomor 14 laos tapa punguma peliata pilihan sadaa dohot sadabe.
Dame ni debata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Selamat tahun baru ma dihita saluhut na. Huriana hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di naong tabongotin waing tahun na baru tahun 2022 on. Naong masuk kita tu ari paduahon di tahun on. Naing bohalan hata ni debata hita saluhutna. Asa tung sikop perdalanata si bolusot di tahun 2022 on rap dohot tuhata. Asa tabuka ma bibelta hata ni debata. Nagabi ojahan ni para sorat di bagasan minggu sadarion ta surat di buku Pesalmen biddu 147 ayat 12 sahatro di ayat 20. Songonom ma hatana disi. Puji ma Jehovah ale Jerusalem. Puji ma debata ale Sion. Ai ibana patugu akaracang ni pargubangammu. Ibana mamaso-maso aka anakmu di parsitonga ammi. Ibana mabahen marhademahon parbalohammu. Di pamahap dohot eme na marmiak. Ibana manongos baga-bagana tu tanoon masedoras marlujong hatanay. Ibana na mangalehon abolas songon ibulu ni biru-biru. Disabur hodo nabur songon sirabun. Ibana maninggakon abolas na martanggo-tanggo. Tungise manahan jongjong maradupon ngalina. Ibana manongos hatana gabe malala akai. Dipaborhat anginna mabaor ma aka aik. Ibana mamaritahon hatana tu si Jakob. Akapatik na dohot uhumna tu Israel. Dang dung dibahen songoni yang go tumanangise bangso parbigu. Jaladang diboto nasida aka uhumna. Haleluya. Ido sahana. Huriana hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dung tabongotin waing ari padua honon. Boha nung ngadong siyak kita na dua arion na holsoan na marungut-ungut na mangamuk na piri-pirion ngadong syukurlah olo dosongoni gawe suntuk na neng liburan do ala ni sopol niya ka motor do mobil marungut-ungut memang mobil marungut-ungut manang gawe mangamuk di jabu borng ini maceta budak kahatan tidak danahi minta maaf pak minta maaf mak ale manuguk nai ngai tor diulakon nama bae sugoni rohan atau ras hamo ka manginang atik tu ngadong unang mata terus soni di monan ni taunon ala memang pajuun ni debata tu hita saluhunna di monan ni tahun 2022 on didok di ayat 12 na kaningan imalaho pasangapon Tuhan dewata memegahkan Allah. Kesanalah kita dipanggil untuk mengawali tahun 2022 ini. Pasangapon Tuhan dewata memuji Allah. Kita tahu semakin banyak semakin sering kita memuji Tuhan, semakin nyata, semakin dekat kita menyadari karya perbuatan Allah dalam kehidupan kita. Alani itu dibonani taonon benar-benar ikut tapuka imanalahu pasangapon Tuhan dewata memegahkan Tuhan Allah. Sasitong nanggo tau baru dakolan holan halak Kristen na mamestahosa. Sudah itu halak mamestaho tau baru. Meragam cara na mamestahon. Anu na mamestahon marhite na pesta kembang api atau mercon. Adong do na mamestahon marhite na kumpul-kumpul rap dohot keluarga. Mamanggang-manggang mangalang dohot manginom makasih pangano sinumun na tabo. Atong dia do ibar ni halak Kristen na mamestahon tau baru. Alusna ibadah. Ido uban na sa hatu partikianon huriat HKBP tetap marsihohot anggo tanggal sadai say dipatu pado ibadah. Alai ala ni gajang ni acara sipata di acara keluarga. Olo sampai subuh baujung dadang sanga betong tu gareja.
Madoho ti partangyangan di tanggal sada. Ya. Ala apalagi si torok pinopar. Sudi jojor madoh hata siap pudan nomek satu akan matua. Ujungna modum jam 5 pagi, dungo jam 12. HP gereja paling jam 10 atau jam 11. Dang dohok be. HP hudok odo hata diata sianaka halakna asing nama mestaho tau baru. Alanya hita di paborhat sian partangyangan. Mendalani tahun 2022 di paborhat marhite ibadah manang kebaktian. Semua kita diberangkatkan untuk menjalani tahun 2022 ini yang secara pasti boleh saya katakan kita belum tahu bagaimana wujudnya aslinya nantinya yang akan kita lalui. Kita diberangkatkan dengan ibadah, dimulai dengan ibadah, supaya kehidupan kita semua umat percaya benar-benar memuji dan memuliakan Tuhan dalam 1 tahun yang panjang ini. Didok di son pasangapon debata memegahkan Tuhan. Molo di kamus besar bahasa Indonesia memegahkan labatanna membesarkan atau membanggakan. Asa terjodoh hita sudena akan aporsia di bagasan tikion di minggu perjodoh di tahun 2022 asa pasangapon debata. Kita membanggakan Tuhan. Kita membesarkan Tuhan. Dalam menjalani tahun 2022 ini kita harus benar-benar hanya membanggakan Tuhan. Adong tulu alasan bahwa sahita iko pasangapon debata lahom madalani tahun 2022. Alasan na parjolo ala ibana patugu racangnya ke pergubangam. Dia meneguhkan palang pintu gerbangmu. Molo hami di huta di sini kalang, jabunami molo borngin manutup siap bagas, dang pakai kuci songon kuci ni jabuna di kuci ni pitu ni gereja na di joluan. Alai dong ditutup pitui sordak doi bahan racang. Jadi adong madua penyangga di kiri dohot kanan, dong ibu mabalok diracang, disordak jabui. Tujuanna asa aman na tinggal di bagasi. Sian binatang buas, sian akapanako, sian akaparjaha. Jaladang saya holan racangi manang sordaki. Alai somal na ibu do musai sapu di pihak kon balik di atas ni sordaki. Dang napala hobi guya manginang. Dang. Alai asa hot manang patugu hor racangi do. Ay molo diodjar sasahala pituon, debu masapuon, malata ma di lantayon. Gabi tersunggul majol mana dijabui. Itu tujuan. Hanya untuk meneguhkan. Asa nuaing sudah hitahon nga adong be racang ta pintu gerbang kita. Untuk meneguhkan itu Tuhan menawarkan dirinya. Maka banggakanlah Tuhan, megahkanlah Tuhan karena Dia yang akan meneguhkan pintu gerbangmu. Molo ngadewata napatuguhon racang ni pitui dang tagamon adong benaboy laho mangalohai manang manigaisa. Taingok dope peristiwa ni si Nuh dengan bahteranya. Ketika dia sudah selesai membangun bahtera ini, dia memasukkan berbagai jenis binatang dan tumbuhan. Didok di kejadian, manang di sada Musa, kejadian 7 ayat 16b. Lalu Tuhan menutup pintu bahtera itu di belakang Nuh. Dung disordak si Nuh, pituni bahtera manang parawi, debatama nama kisu dipudi ni si Noak. Asa songo dia pe balgani air bah satiki, songo dia pe balgani ombak satiki, ala yang gonasida di bagas tetap do aman, ala ngade bata napatoguhon racang ni pituni para usinoak. Songo ni manang di ngulut taon, molong ngade bata do napatoguhon racang ni pitui, tagamon boy mahita aman madalani tahun 2022. Jikalau sudah Tuhan yang meneguhkan pintu gerbang itu, maka dalam tahun 2022 ini kita akan dapat berjalan dengan aman. Kita tidak tahu, mungkin akan banyak hempasan badai
di tahun 2022 ini, baik secara personal atau secara komunal dalam kehidupan kita di dunia ini. Tetapi satu hal yang pasti, jika kita percaya Tuhan yang meneguhkan pintu gerbang itu, kita akan tetap aman dan terjaga dalam lindungan Tuhan. Pintu gerbang ini bisa berbagai jenis. Boidoi tenaga tak. Di tahun 2022 ini bisa saja tenaga kita berkurang karena usia. Kita hanya memiliki sedikit tenaga. Itulah pintu kita. Kita perlu Tuhan untuk meneguhkan tenaga yang sedikit ini. Atau di tahun 2022 ini kita mengawali dengan keadaan ekonomi yang tidak stabil di tengah-tengah rumah tangga. Maka kita perlu Tuhan untuk meneguhkan ekonomi yang tidak stabil tersebut. Kita percaya jika Dia sudah meneguhkan segala sesuatu yang kita punya itu, maka terjaminlah dan terjagalah keamanan kita. Asa sahalinai. Buasai ko pasangapot tade bata di bona ni tahun 2022 manang madala ni tahun 2022 ala ibana do napatoguhon racang ni pitu pargobangamuna. Napaduahon buasai ko pasangapot tadi bata di tahun 2022 alusna ala ibana nama masuk-masuk. Karena Tuhan yang memberkati. Dalam teks Alkitab tadi kita baca, Dia memberkati kita dan anak-anak kita. Dungi di teks nakaning boita jaha pasu-pasu nani lehon ni debata dang pasu-pasu abal-abal. Ini bukan berkat awal-awal, tapi ini adalah berkat yang benar-benar terbaik. Dalam bahasa Indonesia itu nanti disebutkan, Tuhan mengenyangkan kita dengan gandum terbaik. Pasu-pasu nadu menggado dileho dewata tuhita. Sian hata aslina di hata Ibrani, kata memberkati ini itu memiliki makna yang sangat dalam dan sangat luas. Memberkati bukan hanya dalam hal memberikan kemakmuran, kekayaan, ketersediaan pangan dan sandang, bukan. Tapi lebih daripada itu, ketika disebut Tuhan memberkati, dalam hal memberkati ini sudah termasuk umur panjang, kesehatan, kekuatan, semangat hidup, sukacita, kesejahteraan, dan kenyamanan. Asa maulidok debatana masuk-masuk ngadi hakam saluhna sadok gulmi ningolutta. Kalau demikian apa yang perlu kita khawatirkan lagi? Kalau Tuhan bersedia memberikan atau mencukupkan seluruh kebutuhan kita. Dalam nyanyian-nyanyian sebelum khotbah tadi kita mengikuti, Tuhan yang mencukupkan kebutuhan kita tidak hanya secara jasmani tapi juga secara rohani. Debatado nama masuhita saluhutna. Jalahudok naking dea 10 opat pasu-pasu nasia debata ima pasu-pasu nadumenggan nanilehon ne debata tuhita saluhutna. Dungi diturpuki di do mamasu-masu anak muna na di tonga-tonga muna. Memberkati anak-anakmu yang ada di antaramu. Berarti tidak hanya berhenti hanya memberkati kita, tapi juga keturunan kita dan dari generasi demi generasi. Kita percaya Tuhan akan memberkati umatnya dari generasi demi generasi. Dan berkat yang akan dianugerahkannya adalah berkat yang terbaik yang pernah ada yang dimiliki oleh Tuhan Allah. Kita tahu Tuhan punya kuasa dan kedaulatan untuk memerintahkan alam semesta ini untuk mencukupi seluruh kebutuhan kita. Molo mardidok nakaningan molo makatai dewata tu aka obun tu aka abolas dang tagamo nadong naso mangului hatani dewata. Jikalau Tuhan sudah memerintah angin, salju dan juga embun, itu semua bisa dipakai atau diperintahkan Allah untuk benar-benar mencukupi kebutuhan orang-orang yang ada di dunia ini. Demikianlah Allah memelihara kehidupan kita sesuai dengan caranya sendiri, yang terkadang kita tidak mengerti. Tapi yang pasti kita pegang adalah Tuhan mencukupkan kebutuhanku, kebutuhan kita semua dengan caranya sendiri. Atong Roman wae ngakadongata manang keluargata na di Porsea na di lubal-lubu nahona banjir bandang tanggal 30 sadai.
Bagaimana saya mau memegahkan Tuhan ketika di malam akhir tahun ini kami telah kedatangan banjir bandang. Kami kesusahan dan menderita oleh karenanya. Sekali lagi, Tuhan bisa memakai seluruh alam semesta ini untuk mencukupkan seluruh kebutuhan kita, termasuk di tengah kesulitan sekalipun. Karena Tuhan tidak pernah menjanjikan kepada kita tahun 2022 ini tidak ada penderitaan, tidak ada tangis, tidak ada kesusahan, tidak ada kesulitan. Tidak pernah. Tapi Tuhan menjamin, aku akan memberkatimu dalam hal kebutuhan jasmaniahmu dan juga kebutuhan rohanimu. Maka ini membuat kita sekarang lebih bersemangat dan lebih optimis untuk menjalani tahun 2022 ini. Walau aku tahu memiliki sedikit kekurangan dalam hal ini dan hal yang lain, tapi aku percaya Tuhan akan memberkatiku, mencukupkan segala yang kubutuhkan. Amin. Amin. Naing masude hita tugu merdalan di tahun 2022 on, daus yang naka losok, daus yang naka holsoan, daus yang naka kekhawatiran manang biar nirohana berlebihan. Allah taboto, sai patu paon ni debata dosa luhutna akan narikot di tonga-tonga ni ngolutta. Oleh karena itu banggakanlah Tuhan di tahun 2022 ini. Pasangap ma debata di tahun 2022 on. Pasu-pason namaho rabdoho sudi akayanakom. Padahal mangulum sianaka kekhawatiran dohot kecemasan. Tuhan Yesus pernah berkata, Matius 6 ayat 33. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu tidak ada satupun yang tidak terikut di dalamnya. Yang kita harapkan dan yang kita butuhkan akan ditambahkan kepada. Tabahonon nama aka odeng Tuhamu, aka odeng ngadi sisudi, aka yanakon naburju, aka pakrarjuan natama, aka pangabahan natama, hahipason, hagogoon, ringgas niroha, holong niroha, kerukunan, hadameon, dohot lanak kana asing, imana ginoaran na aka odeng. Alani i naeng dauhita sian biar niroha. Lahumma dalani tahun 2020 don, karena kita memiliki Tuhan yang senantiasa mau memberkati kita oleh kuasa dan kedaulatannya untuk mencukupkan seluruh kebutuhan kita. Nabatoluhon omana parpudi. Buasa ikon tapasangap dewata di tahun 2022. Alusna ala ibana mamaritahon hatana do patikna. Karena dia memberitakan firman-Nya dan ketetapan-ketetapannya. Firman Tuhan dan ketetapannya. Ini adalah suatu hal yang sangat penting bagi kehidupan perjalanan orang Kristiani. Karena lewat firman dan ketetapannya lah kita tahu apa yang harus kita lakukan dan apa yang tidak harus kita lakukan. Supaya kita tidak jatuh ke dalam mara bahaya atau jatuh ke dalam kecemaran. Jadi holan marhitesian hatani dewata dohosian patik nado taboto dia do naboi sito dongota dia nasoboi sito dongota dia lomoni rohani dewata dia nahi nasogohon ni rohani dewata dia naboi ulah honota hobartu lomoni rohana dia nasoboi holan marhite hatana dohot marhite patikna ido ubain na dido par pesalmen di pesalmen 110 sia ayat 105 hatamido gabe sulu-sulu ni patu ado teh hati urodo di dalaku itu firmanmu pelita bagi kakiku terang bagi jalanku ya. Alai boto ibana molo di leho do tuau patik ni debata di suara hodo peto tuau hata ni debata omma na menuntun ngoluku tujuluan ni harion asa dau au siana kadalan nasohina lomo ni rohani debata asa molong ataboto hata ni debata gabi taboto ma dia do narumikot ulahonot tasadarion dohot sogot dohot haduan anggo di huriat tahun mulai akhir tahun madohonon 2020 sada ngataha somalhon laho macagihon ayat harian tu hita saluhna marhite grup parhalado digirim parhalado tu grup sektor sen grup sektor tu aka grup kategorial sasa-saha tu hita saluhna kamanginang dohonom ma sutung adong hita na mangalewatton laho manangihon dohot
lahu merenungkan hatani debata. Hanya 5 menit dari 24 jam satu hari. Hanya 5 menit dari 24 jam satu hari. Berikanlah waktumu untuk mendengarkan firman Tuhan dan merenungkannya, supaya apa yang kau kerjakan pada hari itu dan esoknya itu benar-benar sesuai dengan kehendak Tuhan. Engkau dijauhkan dari mara bahaya, dan Tuhan akan menuntunmu ke jalan berkat yang dijanjikannya di nomor 2 tadi. Tuhan akan senantiasa memberkatimu jikalau engkau berjalan di dalam jalan yang dikehendakinya itu. Tuhan akan senantiasa menjamin engkau terjaga dan nyaman kalau engkau berjalan di dalam jalan yang dikehendakinya itu. Alani ido unang nang mamulus nanggo sadari sojolo tatangihon hatani debata. Manang sojolo tarenukon hatani debata. Ai ido hangoluata. Taboto di peristiwa Natal, firman itu telah menjadi daging, itulah Tuhan Yesus Kristus. Oleh karena itu dalam perjalanan kehidupan kita setiap hari, harusnya kita berkata, aku mau memulai tugasku ini hanya dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kemanapun kita pergi, saya selalu berkata, di satu sisi kita bangga dengan agama sebelah. Mereka itu mau kemanapun pasti mengucapkan Bismillah. Naik tangga, turun tangga, sekalipun, mau duduk sekalipun, mereka tidak pernah lupa mengucap Bismillah. Kenapa kita tidak demikian? Harusnya kita berkata, dalam nama Yesus aku mau berangkat bekerja pada pagi hari ini. Dalam nama Yesus aku mau menasihati anak-anakku ini. Dalam nama Yesus aku mau bekerja di rumah ini. Maka sepanjang hari itu akan lebih bersuka cita, akan lebih kuat. Walau kita harus menghadapi tantangan, tapi kita punya amunisi karena Tuhan beserta dengan kita. Karena Tuhan meneguhkan kita dan memberkati kita. Alanya ka manginang sahalinay, unang luas mamulus sadari sojolo manangihon hatani debata. Tarsongon untay doi didok. Molo unta na di daerah Timur Tengah. Pagi-pagi itor bersujuk doi di jolo ni tuanna. Asa pamasukon ni tuanna ma boban si buanon na sadari imardalan. Maka dia akan tunduk di hadapan tuannya. Botarinai muse, edung mardala ni mana dahu, tunduk dia di atas tuannya. Asa diangkat tuannya muse akka bebani sian atas ni untai. So oni dong ulut tahun, manugok nai uduk hita manangihon hatani debata jala martangi yang neng dohono ta Tuhan, ape homma tuau sadarion. Dia naneng si buanoku, hobar tolong maniruham, asa inahu ulahon. Botarinay lau modom uduk musihita tu adopan ni dewata Tuhan ngalujaw mardala sadarion nuaing buab ma bobanon asasona ngau modom bornginon. Soni mangulunya akan aporsea napasangapod debata yang memegahkan Tuhan Allah dalam kehidupannya. Sadok bahenot tama hatani debata gabe sulu-sulu ni pakta jala gabe hatiuron di dalat. Dungi sada nai singototta didok di Joshua sada ayat walu kupangido mahita sudia ka manginang lahu mabuka bibilta manang aplikasi bibil na adong di HP ta tabuka kitab Joshua di padan Nairobi. Joshua bidusada ayat walu Omma dihatahon tu halak Israel ditikinang masuk na sidatu tano Kanaan tanah perjanjian untuk menjalani kehidupan yang baru, menjalani status yang baru sebagai status merdeka dan umat Allah. Mereka diperintahkan pada ayat ke-8 ini hupangido moloboi rap majah mahita di hata Batak 2 tolu ya. Unang meret buku ni patihon sian pamangambo. Sai pikir-pikiri mai arian dohot borngin. Asa diradoti ho, jala dipatupaho, hobar tu sudena tarsurat di bagasani. Asa marutuk ko dia ke dalammu, jala marmulia parulom. Hupikir sudehi ta marcita-cita tu sido. Marutuk kita jala marmulia parulota. Kita beruntung dan berhasil dalam satu hari itu atau dalam satu tahun 2022 ini. Pasti ini adalah kerinduan kita bersama. Firman Tuhan menawarkan, jikalau engkau mau beruntung dan berhasil, jangan pernah lupa memperkatakan Taurat Tuhan.
unang meret sian pamangammu. Saya pikir-pikiri mai arian dohot borngin. Asa dibotoho dia si ulah honommu, dia si radotammu, jala dia si patu paommu. Hobartu natar surati, manang hobartu hata ni Tuhan dewata. Akhirnya megahkanlah Tuhan dalam menjalani tahun 2022 ini. Dia yang meneguhkanmu, dia yang memberkatimu dan anak-anakmu, dan dia juga yang akan memberitakan firman-Nya dan ketetapannya kepadamu. Amin. Martangiang mahita. Mauliate di pasahat rohanami ale Tuhan. Di minggu na parjulu di tahun nebaron. Totongdo di lehoko tuhami sa luhut na ruas ni huria. Bohal nami lah madala ni taonon. Terjodoh hami tutu pasanga poko di ganuk gulmi ni ngulu nami. Ayu huboto hami namar haguguon jala namar huaso doho. Laho pasikopon akan narikot di tonga-tonga ni ngulu nami. Hodo napatoguhon pertahanan nami. Hodo nama masu-masu hami rabdohot akayanakon nami. Laos hodo ale Tuhan nama ngalehon hatam. Doho patikmu nagabe sulu-sulu ni pak nami dohot hatiuron di dalam nami. Atong ajari hami. Hupasangap hami mahoganu pari. Di tonga-tonga ni ngulu nami ganup marsada-sada. Todim di porbadia male Tuhan nama ngurupi hami. Sudah ruas ni huriam natar bahen rotu bagas coroon. Manang nama doho ti pertangyangan ibadahon di bagas nasida marhite live streaming di YouTube. Asima roham Tuhan. Saya totong mah guhilas ni rohanami saluhuna. Boy hami mardalan optimis. Doho semangat nang haguguon na baru. Laho madalani tahun 2022. Tuhan, daku boto hami. Akadia maanon na nang siboluson nami. Siadopan nami. Ditongani keluarga, manang secara pribadi, manang secara global di tonga-tonga ni Portibion. Alai huboto hami Tuhan, sai pasikopom mudo, nasa narikot di ngulu nami, bohal ni pardagingon nami, doho bohal ni partodion nami. Atong paingot hami, namardala dohami rap dohot ho di tonga-tonga ni ngulu nami. Asiroham Tuhan, urupi pasu-pasu masalu na ruas ni huriam, laho manguduti parnguluan nami. Holan marhite guarnya anakmu, Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Amin. Mari dehitasian bukuede nomor 15 laos disom mata pasahat pelean napa duahon.
tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom mito hami pelean nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami peleanon, pati bulhon harajaommu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaommu, say saut malomoni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sodakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, hamu nama nami nanami ruas ni huria nama dohoti ibadah di garejaon, manang nama dohoti ibadah secara live streaming di bagas Taganub. Kami saluhuna para halado namar tugas di kebaktian pukul 10 pasahat tu kita saluhuna. Selamat hari Minggu madihita, Tuhan tamana masu-masu. Shalom, horas, horas, horas.